วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวอาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยเห็นภาพอะไรบางอย่างนะเห็นภาพอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องจริงๆแล้วระบบไฮโดรโปนิกส์ระบบแอโรโปนิกส์เนี่ยตอนนี้มีคนสนใจมากหลังจากที่อาจารย์ออกคลิปของทางอิสราเอลที่ทำการปลูกพืชวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บขายเป็นแบบปลูกผักวันนี้เอาอีกนะเป็นคลิปอันนึงของออสเตรเลียนะของพวกออสเตรเลียโอ้โหดีมากอิสราเอลเนี่ยอาจารย์ว่าอาจจะล้าสมัยของออสเตรเลียเนี่ยน่าสนใจแต่เขาไม่ปลูกผักละเขาปลูกพืชที่มีรากเยอะๆแต่ปลูกวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บขายเหมือนกันคือปลูกมะเขือเทศนะปลูกมะเขือเทศวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บขายพื้นที่เนี่ยใหญ่ก็ประมาณสนามฟุตบอลอาจารย์ว่าน่าจะประมาณ10สนามฟุตบอลอยู่ในพื้นที่เดียวกันในแอเรียเดียวกันแต่ของประเทศออสเตรเลียน่าสนใจมากและเราก็จะเอาตรงนี้เข้ามาเฉลยให้พวกเราฟังว่ามันใช้ไฮโดรโปนิกส์หรือแอโรโปนิกส์มันใช้เทคนิคอย่างไรวิธีการออกแบบอย่างไรนะแนวคิดเป็นอย่างไรนะเราสามารถจะปรับปรุงแก้ไขมันได้อย่างไรถ้าเราเริ่มเข้าใจโอเคไหมวันนี้ก็จะเอาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพวกเราดูตรงนี้นะครับเริ่มYou are looking at the most sophisticated, technically advanced greenhouse farming operation in existence. 125 acres of glass structures just an hour north of LA. This is Howling Nurseries. What the space shuttle is to aviation, this is to farming. So would it be fair to say that this is probably the most high-tech, state-of-the-art greenhouse in the country? In the world. Inside are endless rows of perfect tomatoes growing in a nutrient-rich liquid diet, a diet that requires no soil, none at all. We feed it the nitrogen and the potassium and all the other elements such as iron and zinc. Computers monitor everything. So it's really quite a step away from the field farming to a much more scientific level where you'll get 20 times the production per acre in a facility like this. And the waste? In the field, nearly half of all tomatoes don't meet consumer standards. Here, only 2% are rejected. This holds water. It's essentially inert. It's also a very porous media. The plants sink their roots in coconut fiber. It drains, and it's also a natural product. When we're done with it, it goes out to green waste and it can be composted and recycled. These vines grow about a foot a week, and since it's all enclosed, there are no bugs, no weeds, no fungus. That means no pesticides, no herbicides, no fungicides. All those things that none of us really want to use. The greenhouse basically eliminates 98% of the use of those products. But these tomatoes are not organic. The real position on organic is then you can't feed them fertilizers, liquid fertilizers or chemical fertilizers, which we do here. You do feed fertilizers, okay. But we think of ourselves as being better than organic. While most farmers gauge the seasons and watch for changing weather, Casey Howling's greenhouses have just one season, the growing season. Crops are grown year-round in an environment that can only be called tomato nirvana. What makes this greenhouse more advanced than any other are the computer systems that control the temperature, the humidity, and the carbon dioxide levels. When do I start the water? How much water do I give them? What's the nutrient levels? There is a huge amount of factors. So why aren't other farmers copying this operation? Professor Terry Fujimoto runs a hydroponic greenhouse at Cal Poly Pomona. So if hydroponic farming is so fantastic, then what is keeping it from spreading across California? Money. And it's very expensive to let's say, take an acre and convert it into a hydroponic operations. The most recent expansion of the Howlings Nursery cost $50 million. And there are still some circumstances beyond their control. In 2000, before better screens were installed, a tiny but powerful pest got through. We had a plague here. It was called the whitefly plague. We ended up having to clean the whole facility out and replant it all. And that was a pretty significant hit that we took.
But not only did that happen, that was also the same time that the blackouts were happening in California. So it was almost like the perfect storm. They have since built their own power source. Solar panels now give them nearly total energy independence. This one's done. These tomatoes do cost a bit more, but customers are buying. Greenhouse farming is still a very small part of California's $36 billion agriculture economy. But experts say it's growing by a healthy 10% a year. And its productivity is unmatched. If these tomatoes were grown in fields, you would need 24 times as much land. And that's why the future of farming may look like this. ครับโอเคนะครับเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยตอนนี้อาจารย์ดูแล้วพวกเราชอบที่จะให้อาจารย์เอาคลิปต่างๆแล้วก็เนื่องจากว่าพวกเราบางคนเนี่ยติดตามอาจารย์มาเกือบ5 ปีนะฮะนี่คือตอนนี้5 ปีละนะติดตามมาตลอดเนี่ยอยากจะให้ปีนี้เป็นปีที่เป็นในฐานะเป็นปีสุดท้ายของรายการทีวีกะโหลกกะลาแล้วก็จะไม่ทำรายการอีกเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะทำไม่ให้เหมือนอย่างซ้ำๆเหมือนกับปีก่อนๆนะครับก็จะใช้วิธีการว่าพยายามจะเอาคลิปเหล่านี้มาแล้วให้พวกเราแอดวานซ์ขึ้นก็คือว่าพอได้คลิปตรงนี้มาเสร็จปุ๊บให้พวกเราดูว่าไอ้ตรงนี้เป็นไฮโดรโพนิกส์หรือแอโรโพนิกส์ให้เรารู้เทคนิคของมันให้ได้ถ้าเราเข้าใจเรื่องเทคนิคของมันแล้วอะไรต่างๆให้เราสามารถจะออกแบบเรื่องเหล่านี้ง่ายๆไม่ได้ยากเลยแต่พอตอนพวกเราดูอย่างนี้แล้วหลายคนดูโอ้โหอาจารย์แม่งลงทุนเป็นพันล้านแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ลงทุนไม่กี่บาทก็ได้ถ้าเราเข้าใจนะเพราะฉะนั้นนั่นคือวัตถุประสงค์ของรายการทีวีกะโหลกกะลาคือให้พวกเราเนี่ยดูอย่างมีสติแล้วก็ใช้แนวคิดของทางวิศวกรรมก็คือของตัวอาจารย์เนี่ยเข้ามาช่วยจับแล้วพยายามจะบอกให้พวกเราเนี่ยสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้เองนะได้เองเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวไตเติ้ลก่อนว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้ขนาดนี้นะแล้วเดี๋ยวจะดูคลิปไล่ไปเรื่อยๆอะไรเนี่ยเราจะเห็นรายละเอียดทุกอย่างแล้วสุดท้ายคุณจะบล็อกทำง่ายๆ